wengine wana karo, wengine wana mavazi. Baba tembea, Baba tembea, tembea kwetu leo. Mwingine anaomba mtoto, mwingine anaomba mzee, mwingine anaomba mke, mwingine anaomba kazi. Yesu tembea leo, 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 tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana. Utumia mzima makataraba leba yana leba koria mazaba leba yana lebazi leba yandiaba leba yana jiasilie kwa Bwana. Leo unatembelewa, anajichagulia mwenyewe, anajichagulia mwenyewe, anajichagulia mwenyewe. Wacheni kujizuilia. Tumetembelewa usiku ya leo, tumetembelewa. Mama mjane ametembelewa, aliye na madeni ametembelewa, aliye na tatizo ametembelewa. Baba jichagulie, Baba jichagulie. Watoto wako si ndio hawa? Baba onguze mwenyewe. Wengine wana vilio, onguze, onguze, onguze Bwana. Ndio mara ya kwanza, mara ya pili, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Wafunguliwe sasa, moto uanze kutembea. Wafunguliwe kwa moto, wafunguliwe kwa moto. Hiyo roho ya kanza iachiliwe watu wa Bwana. Ninatamka neema, ninatamka neema. Huyo mtoto anakungoja, hii familia inakuhitaji. Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua. Makataraba leba yandelebo lekayandia boza la baba boza leba kandaraba lebezeke la mayande. Fungua Bwana, fungua Bwana, fungua mwenyewe. Jifungulie watoto wako katika jina la Yesu. Ina mikono kwa kila moja. Nguvu za Mungu ziko mahali.